Tamam muhtarım. Saygıdeğer Sarısek halkı. Evet, biraz önce söylemiştim. Değirmendere hattındayız. Değirmendere, yani suyun tam gözündeyim şu an. Suyun tam gözündeyim. Suyla ilgili gerçekten buranın su seviyesi aşırı derecede düşük. Dolayısıyla da demin de dediğimiz gibi takviye yapıyoruz. Bypass yapıyoruz 225'lik boruyla. Hatson'un bütün ekipleri burada. Klavye karşısında böyle yazan çizenlere fazla onlara ilgi göstermeyin. Klavyede delikanlıların dikkate almayın. Suyun gözündeyiz. Hatson'un ekipleri ciddi şekilde çalışıyorlar. Dolayısıyla da işimizin başındayız. Bir iki güne kadar komple bölgesel sorununu gidereceğinden şüpheniz olmasın. Teşekkür ederim.